Okay. So Java is robust in nature. Robust means, if I take an example, robust is basically related to the error handling. Robust feature is related to the error handling. Error handling means if any error occur, what actually countermeasure would be taken. Okay. So suppose if you write any program in C or C++, so suppose there are following instructions, like suppose instruction 1, instruction 2, any instruction, instruction 3, instruction 4, instruction 5. Suppose there are 5 instructions are there in C or C++ type of programming language. And suppose at instruction 3 any error occur. Okay. So here in the case of C or C++ type of language, I1 is executed, I2 is executed, but when error has occurred, so I4 and I5 are not executed. However, I4 and I5 instructions are correct, but due to the error at I3 instruction, the rest of the instruction after the I3 and as well as I3 instruction will not be executed. Okay. But in the case of Java, if there are, suppose similarly 5 instructions are there, so if any error occur at I3, okay, so I1 is executed, I2 is executed, okay, in I3 instruction there is an error, so basically this is not executed properly, and then I4 and I5s are successfully executed. So here you can see that error doesn't break the execution flow of program. Okay. So basically this property of error handling is achieved with the help of exception handling feature in Java. Exception handling. This is one of the important feature of Java programming language, by which actually Java become robust in nature. Okay. Fine. Okay. So exception handling is basically one chapter in syllabus in which you can see, you will be familiar with how exception handling is achieved in the case of Java programming language. Okay. Now, the next feature is security. Java is secure in nature. Okay. So, can anyone tell me how security could be provided with the help of Java? सर एक्सेस स्पेसिफायर जो होते हैं Access specifier. Very good. Access specifier means सर पब्लिक प्राइवेट public, डिफॉल्ट private, default, एंड protected. प्रोटेक्टेड Okay, good. तो जावा सिक्योरिटी पे थोड़ा सा आते हैं. जावा सिक्योरिटी, basically Java is secure in nature. Right? Security. So the first thing is like with the help of access specifier. With the help of access specifier. So access specifier means basically Java is an object oriented language, and how object is created actually with the help of class. And what is class? So basically class is the combination or encapsulation of data as well as method. Right? And data and methods are basically called as the member of class. Data and methods are called as the members of class. Okay. So if you would like to access the data or method of class, you need to create object. कैसे create करेंगे we will see later, but you need to create object of class. जैसे हम लोग variable data type का create करते हैं, डेटा टाइप होता है उसके वेरिएबल क्रिएट करते हैं, सिमिलरली वी कैन क्रिएट द ऑब्जेक्ट ऑफ क्लास. Okay. Now, and if I create the object of a class, so basically object is having its own copy of data as well as method. Okay. Means if there are multiple objects are created, O1, O2, O3, so basically 3 copies of
ये 3 कॉपीज ऑफ क्लास टेम्पलेट इज क्रिएटेड, मींस इसके पास अपना डेटा होगा, मेथड होगा, इसके पास अपना डेटा होगा, मेथड होगा, इसके पास अपना डेटा होगा, मेथड होगा. Now, what is access specifier? In order to access the data as well as method, basically. So in Java, basically there is a facility to provide access control over the data as well as method. Means data और method ऐसा नहीं कि कोई भी access कर ले बाहर से. उसके लिए उन्होंने सिक्योरिटी का एक एक्सेस कंट्रोल लगा के रखा है कि नहीं, ऐसे सभी नहीं एक्सेस करेंगे. उसके लिए हम लोग कुछ कीवर्ड डिफाइन करके रखा गया है. द कीवर्ड्स आर पब्लिक, प्रोटेक्टेड, private and default. There are 4 keywords basically for access control. So you can say that basically with the help of this access control is achieved. So somehow security can be achieved, access control. This is the first features of Java which makes it secure in nature. Now, what are the other features और क्या हो सकते हैं? डेटा और मेंबर पे हमने एक्सेस कंट्रोल लगा दिया, ये डिटेल में अभी लगेगा आगे. नाउ so this is the first feature by which this language is secure. The another thing is basically there is no pointer mechanism. There is no pointer mechanism is there. Pointer mechanism is there. Now the thing is mechanism is there. Okay. Java में कोई pointer नहीं होता है. जब हम pointer की बात करते हैं तो basically there is no explicit pointer is there. Explicit pointer means you cannot basically find out the address of any variable and you cannot access the value with the help of address. Is address means pointer. Basically what is pointer? Pointer is the variable which store the address of another memory location or variable. Basically there is no explicit pointer mechanism is there. However, basically जिन्होंने जावा पढ़ी है और जिन्होंने नहीं पढ़ी है एक बार ये देख ले, थोड़ा सा आगे चल के इसी तरीके से हम लोग देखेंगे. जब सपोज अगर हमने एक स्टूडेंट क्लास बना के रखी है, सपोज इफ देयर इज ए क्लास स्टूडेंट, ओके, क्लास स्टूडेंट, एंड सपोज हियर देयर आर 2 variables, yeah, there are 2 data, integer age and integer roll number. Okay, suppose there are 2 variables, right? And suppose if there is some certain method, like certain method means suppose get data. Get data is a method. Get data is the method, and here integer a comma integer r, and this is the method get data. Okay, in order to initialize the age and roll number. यहाँ पर भी हम अंदर लिख नहीं रहे हैं definition, but suppose there are 2 variables or data members and 1 method in order to initialize this age and roll number. And if I create the object of this particular class, how can I create the object of this class? Can anyone tell कैसे create करते हैं? जिन्होंने पढ़ा है बताएं. सर क्लास का नाम, देन ऑब्जेक्ट नेम इज इक्वल्स टू न्यू ऑब्जेक्ट का नाम और फिर पैरेंथेसिस. मींस s1 सपोज इक्वल टू न्यू, फिर क्लास का फिर से नाम, एक तरीके से कंस्ट्रक्टर कॉलिंग हो रही. ठीक है. हाँ सर. ओके, ठीक. s1 ऑब्जेक्ट हो गया. हाँ, S1 ऑब्जेक्ट हो गया. अब देखो इसमें देखो जो लोग ने जावा पढ़ी है और मैक्सिमम बुक में भी लिखा रहता है दिस इज ऑब्जेक्ट. फाइन. ओके. Actually what is this? Actually this is not directly the object. Actually this is the object reference variable. This is basically the reference variable which refer to object. ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. बहुत स्टैंडर्ड बुक पढ़ते हो तब जाके यहाँ पर देता है, लाइक हेड फर्स्ट जावा आप देखोगे तो वहां पर डिक्लेयर किया रहेगा रेफरेंस वेरिएबल. इट इज रेफरेंस वेरिएबल. अच्छा, रेफरेंस मींस एड्रेस से रिलेटेड है. रेफरेंस इज बेसिकली somehow related to the address. So this is reference variable. Now the thing is, if this is reference variable, then what is object actually, and where the object is created? So we will see later basically where the object is created. Actually the object is created in the heap memory area. Heap memory area. अभी हम लोग पूरा देखेंगे कितने तरीके के मेमोरी एरिया होते हैं. So basically object is created in heap memory area, student object, and s1 is a variable which is stored in stack.
S1 is a variable which is stored in stack, and S1 stores the address of this particular memory location like pointer. तो S1 refer to this. हाँ, लेकिन ऐसा नहीं कि पॉइंटर की तरह उसको डीरेफरेंस करके एड्रेस पता करोगे. But S1 internally refer to the memory location where the object is created. So in some book, basically this is referred as object itself. But basically, actually, this is the reference variable which refer to the memory location where actually the object is created. Okay, तो एकदम क्लियर रहना है. दिस इज रेफरेंस वेरिएबल. तो अब यह है कि पॉइंटर तो होता नहीं है, लेकिन अब एक कॉमन सेंस की बात है, अगर कोई मेमोरी लोकेशन को रेफर करने का तरीका होगा ही नहीं तो कंप्यूटर में काम ही नहीं चलेगा. एक्सेस कैसे करेंगे किसी चीज को? तो बेसिकली internally implicit pointer mechanism या addressing mechanism is there, but there is no external pointer type of thing is there in the case of Java. And since there is no external pointer types of thing is there in Java, तो addresses हमको directly addresses पे operations perform नहीं कर सकते हैं. तो basically it provides the security because we cannot directly access the address memory location. Fine. But in the case of C, basically we can play with the address. Okay. So in this way, we can say that Java is more secure as compared to C language or C++. Fine. So this is how basically Java is secure like this. Okay, clear? ये हमेशा के लिए कंफ्यूजन आप लोग हटाइएगा. जब भी आप पढ़ोगे तो इसको रेफरेंस वेरिएबल बोलिएगा. नॉर्मली मैक्सिमम लोग इसको ऑब्जेक्ट बोल देते हैं, कहीं ठीक है, बुक्स में भी दिया रहता है, लेकिन बेसिकली S1 इज अ रेफरेंस वेरिएबल, ओके, व्हिच रेफर टू ऑब्जेक्ट. Now, so this means this is the second concept by which Java becomes secure. The third one is, और आगे बढ़ते हैं. Basically, there is another mechanism in Java. Basically, Java code is not directly interact with machine. Means when you write the Java, means hello.java. And if you compile with the help of Java C compiler, actually hello.class file is created. That is bytecode. I have earlier discussed in the previous lecture. And this bytecode is platform independent. And this is the input for Java virtual machine. And in Java virtual machine, there is a component that is Java interpreter, which executes the code. Okay, interpreter. And in basically Java virtual machine takes the hello.class file and execute it. So here you can see that actually this particular class file doesn't directly interact with machine. तो अब हम एक assumption लेते हैं, हो सकता है ये जो बाइट कोड है, भाई आपको क्लास फाइल आप ओपन करके तो देखते नहीं हो, आप कोई भी क्लास यूज कर रहे हो, तो हो सकता है उसके अंदर कोई मैलिशियस फंक्शन हो, मैलिशियस मेथड हो. भाई ओपन सोर्स तो है नहीं, सोर्स कोड तो है नहीं आपके पास तो बाइट कोड है, वो आपको तो समझ में आ नहीं रहा है. सपोज hello class is the malicious code. Okay, and if this malicious code directly interact with your actual machine, so it may harm to the machine. It provides harm to the machine. So basically it interact directly with Java virtual machine. So here your machine is protected, fine, from the malicious code. If suppose in any case, if this class file contains some malicious script or malicious code, basically malicious code. Okay, so this is how basically Java is secure. Okay, तो एक तो तरीका ये हो गया जावा सिक्योरिटी हो सकती है. और क्या हो सकता है जावा में सिक्योरिटी के लिए? सी फोर्थ वन, एक जगह किसी बुक में मिलेगा नहीं आपको, इसलिए देख लो. ये फोर्थ वन इज there is another mechanism in Java that is called as Java sandboxing. This is similar to the Java virtual machine concept. Basically, sandboxing means there is a concept in Java that is Java applet. नाम शायद सुने हो आप लोग, applet, Java applet. Actually, Java applet means suppose applet code is running stored over the server machine, and when it is required by the client machine, actually it is downloaded from server to client. ओके, एप्लेट पेज. अभी भी आपका क्या होता है, बहुत से लोगों ने देखा होगा या ऑब्जर्व किया होगा, कोई वेबसाइट आप ओपन करते हो, कभी कभी कहता है कि जावा कंपेटेबल नहीं है, तो कुछ
लिंक और या कुछ वेब पेजेस आपके ओपन होके नहीं आते हैं, तो आप क्या करते हो, ब्राउजर पे जावा को इंटीग्रेट करने की कोशिश करते हो, ठीक है, ब्राउजर पे। तो हियर बेसिकली एप्लेट इज एग्जीक्यूटेड ओवर द वेब ब्राउजर, ओके, एंड वेब ब्राउजर इज बेसिकली इंटीग्रेटेड, या वेब ब्राउजर इंटीग्रेट्स द जावा वर्चुअल मशीन्स, फाइन। नाउ हियर, तो basically when the applet is executed, the applet is not directly interactive with the machine. Actually, again it executes on Java virtual machine, and this concept is called as sandboxing. तो यहाँ पर भी मशीन से डायरेक्टली एग्जीक्यूट नहीं करेगा। सैंडबॉक्सिंग मैकेनिज्म में अभी हम लोग जावा वर्चुअल मशीन में देखेंगे कि सबसे पहले बाइट कोड को एग्जीक्यूट करने से पहले उसको वेरिफिकेशन उसका जरूरत पड़ती है। बाइट कोड की वेरीफाई करता है जावा वर्चुअल मशीन, बाइट कोड वेरिफिकेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप्स इन जावा वर्चुअल मशीन। ओके, बाइट कोड को वेरीफाई करेगा कि ठीक है कि नहीं है, तभी एग्जीक्यूट करेगा। तो बेसिकली दिस इज हाउ द सिक्योरिटी इज प्रोवाइडेड। ओके, फाइन। एंड इन एडिशन टू ऑल दिस means implicit security mechanism, implicit means जो already inbuilt आ रही है, there are certain libraries in Java, okay, there are certain security libraries in Java. With the help of that security library we can provide the security in communication. Java communication means there are some security library, okay, like java dot security, java x dot crypto. Crypto is a library basically for encrypting or decrypting the message. So basically there are certain cryptographic or security libraries are there. So basically we will not discuss this thing in this course, but there are certain library, security libraries are there. So this is how the Java is secure, right? Okay. Now, is there any confusion? You may ask the question. Okay, if no question is there, so we move towards the multi-threading. So Java is basically multi-threaded. Java, the last feature of Java is multi-threaded. Multi-threaded. Okay, multi-threaded. Multi-threaded example of multi-threading, basically अभी multi-threaded का concept डायरेक्टली आपको समझ में नहीं आएगा, तो बेसिकली एक एग्जांपल लेते हैं। बेसिकली थ्रेड इट इज ए लाइट वेट प्रोसेस अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन। ओके, अगर हम डेफिनेशन की बात करते हैं तो इट इज लाइट वेट प्रोसेस। लाइट वेट प्रोसेस मीन्स, एंड नाउ द क्वेश्चन इज व्हाट इज प्रोसेस। तो प्रोसेस व्हेन एनी प्रोग्राम इज एग्जीक्यूटेड, what is process? So when any program is executed or in running mode, so that basically a process is created. Means when you open the Microsoft Word, suppose Microsoft Word, so you may see Microsoft Word, so you may see from the task manager of your window operating system, basically a process is created for this particular application. Okay, एक प्रोसेस क्रिएट हो जाएगी, and now a process is running for Microsoft Word, and in a single process of Microsoft Word, means Microsoft Word क्या है, एक प्रोग्राम होगा, लेकिन जब ये रन करेगा, आप क्लिक करोगे तो एक प्रोसेस जनरेट हो जाएगी इसके करस्पॉन्डिंग, ठीक है। एंड व्हाट इज थ्रेड एक्चुअली इज इन ए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। अब आप जब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में टाइप करते हो तो आप देखते हो बैकग्राउंड में स्पेलिंग चेकिंग होती रहती है, ठीक है, स्पेलिंग चेकिंग होती रहती है, और बहुत से ऑपरेशन आप सेव करते हो और लाइन नीचे नीचे आप देखोगे लाइन काउंट होके बताता रहता है, लाइन काउंट बताता रहेगा, वर्ड काउंट बताता रहेगा। तो बेसिकली लाइन काउंट इज अगेन एन ए सब प्रोसेस, वर्ड काउंट इज अगेन ए सब प्रोसेस, स्पेलिंग checking is also a sub process. So basically in a single process multiple threads are created which are running concurrently in order to execute subtasks. Okay, multi-threading. Okay, so Java is basically multi-threaded in nature because this feature is actually integrated in Java. Okay, this feature is integrated in Java. There is a thread class for that. Thread class, and another concept is runnable interface. What is interface? We will discuss later. Runnable interface. Basically, with the help of these two, thread class and interface, we can create the
multiple threads. Fine. So Java is having basically Java is integrated with multi-threading capability. Actually, in another language और सब language जो होती हैं वो क्या होता है कि basically that is dependent upon the operating system in order to achieve the multi-threading. Okay. Means another language like C basically calls the function or procedure specific to operating system. But in Java basically that is platform independent. So there is a separate class. वो आप Linux में भी करो चाहे Windows में करो वो अपने आप थ्रेड क्रिएट करेगा, मींस प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट. बट इन द केस ऑफ सी विंडो में करोगे तो अलग तरीके का फंक्शन कॉल करोगे, आप लाइनक्स में करोगे तो अलग तरीके का फंक्शन कॉल करोगे. तो दिस इज बेसिकली डिफरेंस या दिस इज द फीचर ऑफ जावा. ओके, तो दीज ऑल आर द फीचर्स ऑफ जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. अभी देखो जावा की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हमने एक चीज बताया था कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड एक फीचर्स होता है और बाकी भी ये फीचर्स हैं. तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के अंदर क्या क्या फीचर्स होते हैं वी विल डिस्कस दैट इज. सो नाउ कम टू द सिलेबस. सिलेबस हम पिछले बार 10 पे डिस्कस करना भूल गए थे, तो अभी डिस्कस कर लेते हैं. बेसिकली व्हाट वी विल स्टडी इन दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट एंड व्हाट आर द बुक्स आर देयर. ओके, सो फर्स्ट टॉपिक is I think we have already discussed, that is introduction of Java. Introduction of Java. This is the syllabus. You can note it down. Introduction of Java. Basically, here in introduction of Java, the main important thing is history of Java. History of Java. History of Java is already discussed. Then features of Java. This is already discussed. Features of Java. Okay. Then Java virtual machine internal architecture. This is again very important concept. Internal architecture. Okay. This is basically related to the introduction of Java. Now the next thing is, next topic is object oriented, basic object oriented features. Object oriented features. Yeah, basically here class, what is class, what is object, how can we take input, and how can we means print the output over the screen. So basic input output is actually why it is basic input output. Basically in Java, in order to perform input on output operation, there is a library, there is a package input output, java.input output. So, but initially we are not we will not discuss about Java input output because ये बाद में पढ़ा जाएगा. But initially we have to basically do the program in the lab. So basic input output is sufficient for that. And in basic input output, we will study system.in, system.out, command line argument, and important class, that is scanner class. This is important class, scanner class. Fine. In basic input output, system.in, system.out, and command line argument and scanner class. Okay. So this is the second topic. In this chapter, we will basically discuss the basics of class and object, okay, and basic input output. Now the third topic is, after introduction of object and class, so we will be able to understand array and string, क्योंकि इसका भी बहुत use होगा, array and string, because in Java array is an object. Okay, so array and string. Fourth chapter is encapsulation, all other feature like encapsulation, inheritance, information hiding, all we will discuss in this chapter. Okay? Inheritance, this one is the important feature, inheritance. Now in the fifth chapter we will discuss polymorphism and typecasting.
typecasting. Okay. Array string, encapsulation, polymorphism, and typecasting. Now the next chapter is abstract class. Abstraction means abstraction. And in Java, basically abstraction is provided by, abstraction किससे provide होता है Java में? How abstraction is provided in Java? Abstract class. Abstract class and interface. Okay, and interface. With the help of abstract class and interface, we can provide abstraction. So basically, with the help of abstract class, we can achieve 0 to 100% abstraction, and with the help of interface, we can achieve 100% abstraction directly. Okay. Now the seventh topic means, here you can see that encapsulation means, sorry, the first feature of object-oriented programming is class and object, then encapsulation, then inheritance, then polymorphism and abstraction. जितने features होते हैं object oriented में. Okay. Now after abstraction, the next topic is exception handling. This is also very important topic, exception handling. Okay. Exception handling. Now after exception handling, we will discuss wrapper class. Okay. We will discuss wrapper class. Wrapper class. And after wrapper class, the 9th chapter will be Java collection framework. Java collection framework. Java collection framework is basically, sorry, Java collection framework. Java collection framework and Java generics. Java generics. Java collection framework is basically the study of Java data structure. Java data structure. Okay. इसमें Java data structure के लिए ये लाइब्रेरी पढ़ा जाएगा, Java collection framework. Now, and after Java collection framework, the next topic is, या next library is now Java input output. अभी इनपुट आउटपुट पढ़ा जाएगा. इन इनपुट आउटपुट बेसिकली इन दिस इज इनपुट आउटपुट डॉट एस्टेरिक जब हम लगा देते हैं ना, तो एक्चुअली ये इनपुट आउटपुट पैकेज है. डॉट एस्टेरिक मींस ऑल द क्लासेस ऑफ इनपुट आउटपुट पैकेजेस. All the classes of input output packages. So there are various classes are there. Okay, there are various classes are there. So I am not going to list it down, but there are various classes are there of input output, and this is very important in Java. And after input output, क्योंकि input output जब पढ़ लेंगे तो then we will be able to understand the network application. Java net package, net.asterisk. Okay, or network programming or socket programming. Socket programming. So in this socket programming, we will see how basically chat type of chat application is created. So socket programming. And the next topic is, अब ये chat करेंगे लेकिन अब multiple client के साथ करना है, तो basically we need to study Java multi-threading. Multi-threading. Okay. So these all are the syllabus. And the last topic basically जो आप लोग assignment में करोगे lab में, क्योंकि that is not basically related to the theory type of thing, that is Java Swing library, Swing, and JDBC, database connectivity, basic. Okay. This is all the syllabus of object-oriented programming. Fine. So as far as book is concerned, so I refer the book that is Java Complete Reference. Java Complete Reference. This is with basically a
Bible type of book by Herbert Seeds. By author is Herbert Seeds. Okay, this is the first book. ये एक ट्रेडिशनल बुक है जो आपका बेसिक तरीके से एक जावा के बारे में पूरा बताएगी. एंड द नेक्स्ट बुक दैट इज नॉट ट्रेडिशनल, दैट वन इज, but that is very interesting book. That is Head First Java. Head First Java. This is very good book in the case of Java programming. This is very interesting, but that is not very traditional type of book. Okay, ऐसा नहीं कि एकदम ट्रेडिशनल तरीके से लिखी गई है, but this is very interesting. And the third book, अगर टाइम हो तभी की जरूरत है, otherwise complete references and Head First Java is sufficient. That is Core Java Volume 1. Okay, so basically these three books are very much sufficient in order to understand the basic or core Java programming. Okay, so is there any confusion? So we have already discussed history of Java, features of Java, and Java virtual machine internal architecture is the next topic. Okay, now come to the Java virtual machine internal architecture. Before going into the Java virtual machine internal architecture, how many of you have already installed the JDK in your system, computer system? आप लोगों ने install किया है JDK, Java Development Kit? Yes, sir. Okay. Yes, sir. In Windows Yes, sir. machine or in Windows machine or Linux machine? Sir, window. विंडो में आप लोगों ने इंस्टॉल कर लिया गया. ओके, अच्छा, व्हाट इज जेडीके इज, अगर हम पूछते हैं जेडीके क्या है, तो जेडीके इज बेसिकली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, यू कैन से दैट. ओके, जेडीके मींस जावा डेवलपमेंट किट. अच्छा, कौन सा वर्जन किया है? सर पहले किया था वो अराउंड 11 होगा शायद. अभी तो 17 चल रहा है लेटेस्ट में भी. हाँ, अभी तो लेटेस्ट 17 चल रहा है. ठीक है. हाँ सर. बेसिकली जेडीके सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एनवायरनमेंट. ओके, नाउ नए पेज पे आ जाते हैं. जेडीके तो बेसिकली जिन्होंने नहीं किया है वो कर लेंगे. जेडीके बेसिकली द करंट वर्जन इज 17.0, सितंबर में शायद लॉन्च हुआ है 2021 में. तो जेडीके इज जावा डेवलपमेंट किट. Okay, so it is a software package which is used to develop the Java application, and JDK basically consists of JRE, that is Java runtime environment, plus some development tool. JRE means Java runtime environment. एक्चुअली मशीन डायरेक्टली तो एग्जीक्यूट कर नहीं पाती है जावा के कोड को, तो उसको एक रन टाइम एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना पड़ता है विद द हेल्प ऑफ जावा वर्चुअल मशीन. जावा रन टाइम एनवायरनमेंट प्लस डेवलपमेंट टूल्स लाइक जावा सी एंड जावा, और भी होते हैं, बट जावा सी एंड जावा सी इज फॉर जावा कंपाइलर एंड जावा फॉर इंटरप्रेटर. बेसिकली दीज टू आर कमांड्स. कमांड्स हैं, लेकिन इनकी एक फाइल बनी रहती है. जब आप इंस्टॉल करोगे तो आप देखोगे जावा सी के लिए एक फाइल बनी होगी और जावा की भी एक फाइल बनती है. ओके, लाइब्रेरी फोल्डर में जावा सी एंड जावा. तो बेसिकली JRE is Java runtime environment, and actually you can also call JRE is the implementation of JVM. Actually JRE is the implementation of JVM. मैंने जावा वर्चुअल मशीन के इम्प्लीमेंटेशन को JRE बोल रहे हैं हम लोग. तो JRE बेसिकली आपको दिखता है तो मतलब वो जावा वर्चुअल मशीन इम्प्लीमेंटेड है आपके सिस्टम में. और JDK इंस्टॉल करोगे तो आप देखोगे JRE का भी फोल्डर बन जाता है. तो JRE is the implementation of JVM. Fine. Now the thing is, it means JDK एक सॉफ्टवेयर था ऊपर, उसके अंदर JRE था. JRE ही JVM का इम्प्लीमेंटेशन है. एंड एक्चुअली व्हाट JVM विल डू, तो हम लोग यही देखते हैं. एक्चुअली JVM takes the byte code and execute it. Okay, byte code and execute it. Okay, but what actually internally JVM
will performs different operation actually over the bytecode. So in a nutshell, what JVM will do, JVM first analyze the bytecode. Analyze the bytecode. Analyze the bytecode means ठीक ठाक है कि नहीं, कोई malicious तो नहीं है, instruction format मतलब प्रॉपर जो स्टैंडर्ड उसी फॉर्मेट में है कि नहीं, कुछ उसके रूल्स और रेगुलेशंस हैं जावा लैंग्वेज के, तो वो स्पेसिफिकेशन में बाइट कोड है कि नहीं. तो फर्स्ट स्टेप इज एनालाइज द बाइट कोड, and after analyzing, if the analysis process is successful, the next step is interpretation of code according to the machine. Interpretation of the code. अब मशीन को तो बाइट कोड समझ नहीं आता तो इंटरप्रेट करना पड़ेगा. Interpretation of code, and then after interpretation, successful interpretation, execution of code. In a nutshell, basically there are three steps: analysis, interpretation, and execution. Okay. Now come to the JVM internal architecture. What are the main components of Java virtual machine? कौन से ऐसे component हैं Java virtual machine में? Okay, see. Basically, you will be become engineer. तो एक तो होता है कि आपने प्रोग्राम बनाते हो, आपने इंटरमीडिएट में प्रोग्राम बनाया, लेकिन आपको पता होना चाहिए एक्चुअली व्हाट एक्चुअली इंटरनली हैपेंस इन एनी लैंग्वेजेस. Okay, because you are the computer programmer, how basically you are different from other branch engineer. So basically here JVM architecture design, Java virtual machine internal architecture. So basically there are three components, major component of Java virtual machine. So if I draw the diagram of architecture of Java virtual machine, so the first component is class loader or bytecode loader. Class loader is the first component, and the next component is runtime memory area or data area. Runtime data areas or memory areas. So this is related to the memory. This is class loader. And then after loading the class into the memory, the third step is execution of program by the execution engine. Execution engine. So class loader, runtime data areas, execution engine. Okay. And in order to execute the code, Java code, execution, what execution engine will do? Execution engine will communicate with Java native interface. Okay. Java native interface in order to execute the code. तो कि एग्जीक्यूशन करना है, जावा वर्चुअल मशीन एक्चुअल मशीन है नहीं, तो उसको मशीन के साथ कम्युनिकेट, मशीन के साथ भी इंटरेक्ट करना ही पड़ेगा. तो विद द हेल्प ऑफ जावा नेटिव इंटरफेस, एंड जावा नेटिव इंटरफेस कॉल सम नेटिव मेथड या यूटिलाइज सम नेटिव मेथड लाइब्रेरी. नेटिव मेथड मीन्स जो बेसिकली आपकी मशीन के मेथड होंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम्स के सिस्टम कॉल्स होंगे, या अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम पे विंडोज में आप DLL लाइब्रेरीज होंगी. तो बेसिकली internally execution uses all these things in order to execute the code. So here the first step is class loader. Class loader communicates with runtime data areas, and after runtime data areas, execution engine. And this is basically the sub-component or main components of Java virtual machine. So we will study one by one. The main components is class loader, runtime area, and execution engine. Three components basically. Okay, ये तो इसको प्रोवाइड करते हैं हेल्प एग्जीक्यूशन इंजन को. तो क्लास लोडर, रन टाइम डेटा एरिया एंड एग्जीक्यूशन इंजन. तो फर्स्ट मेन कंपोनेंट इज क्लास लोडर. नाउ कम टू द क्लास लोडर फर्स्ट. Okay, what class loader will do and how many types of class loaders are there. So class loaders, okay, class loader. So basically Java class loader performs three operations. Okay,
The first operation is loading the class into the memory. Loading the class. This is the first operation. Loading the class or bytecode into the memory. Then the second operation is linking. And the third one is initializing. Initialize. So basically load, link, and initialize. Basically there are three operations of class loader. The important operation is, the main operation is loading the class. How the class is loaded into the memory. Okay. तो अच्छा, क्लास कैसे लोड होगी मेमोरी में, और दूसरा चीज है कि करेगा कौन लोड. तो बेसिकली there are three class loaders are there which is responsible for loading the class in memory. There are three class loaders are there which is responsible for loading the class in memory. The first class loader is bootstrap class loader. Bootstrap class loader. Okay. Then the next, that is the child class of bootstrap class loader. Actually bootstrap class loader here. And the next class loader is extension class loader. Extension class loader. एक तो bootstrap हो गया, then next one is extension class loader. And the third one is application class loader. Application class loader. So there are three class loaders are there. And each class loader basically follows the some certain path in order to load the class. कुछ पाथ को फॉलो करेंगे और उसके बाद वहां से वो उठाएंगे. So bootstrap class loader, extension class loader, and application class loader. So how basically Java virtual machine utilize these all three class loader in order to load the class from the to the memory. So here basically these all class loader works based on a certain set of operation, okay, which follows actually an algorithm. एक algorithm follow करता है. Basically class loader follows an algorithm. That algorithm is called as delegation hierarchy. Delegation hierarchy. Hierarchy इस लग रहा है ना कि hierarchy बन रहा है. Hierarchy. Delegation hierarchy principle. What is delegation hierarchy principle? डेलीगेशन लग रहा है अगर एक के पास नहीं है तो दूसरे को डेलीगेट करेगा क्लास लोड करने के लिए. इसके पास भी नहीं है तो तीसरे को डेलीगेट करेगा. ओके. नाउ हियर step of class loading is, the first step is when any class comes across the Java virtual machine, means when any class or bytecode comes to Java virtual machine. Bytecode को Java virtual machine के पास आती है, suppose, in order to be executed. So when Java virtual machine comes across a class, so first Java virtual machine checks whether this class is already loaded into memory or not. So Java virtual machine will check whether this class is already loaded in memory or not. मेमोरी में पहले से लोड हो गई है कि नहीं. तो if class is already loaded in the memory, then no problem, fine. But if class is not in the memory, then what JVM will do? JVM asks the class loader subsystem. Basically there are three class loader subsystem. There are three class: bootstrap, execution, and application class loader. तीन तरीके के हमारे पास class loader हैं. तो if the bytecode or class is not in the memory area, so what JVM will do? JVM asks the Java class loader subsystem to load the particular class. Okay. Now actually the first जो क्लास लोडर सबसिस्टम पे कम्युनिकेशन शुरू होगा, जिसको वो जावा वर्चुअल मशीन कहेगा, द फर्स्ट स्टेप इज एप्लीकेशन क्लास लोडर. ओके, भाई लोड करो. बट व्हाट एप्लीकेशन क्लास लोडर विल डू?
application class loader delegates its authority, means application class loader delegates its authority, or basically it send a request to extension class loader. Okay, ये क्या कहेगा कि भाई आप लोड करिए. And what extension class loader will do, it delegates authority to bootstrap class loader. And now, तो पहले एप्लीकेशन क्लास लोडर के पास रिक्वेस्ट गई, उसने एक्सटेंशन को डेलीगेट किया, इसलिए इसको डेलीगेशन हायरार्की प्रिंसिपल कह रहे हैं. एंड देन एक्सटेंशन क्लास लोडर डेलीगेट्स its authority of searching to bootstrap class loader. And now what bootstrap class loader will do, bootstrap class loader will search the, जो क्लास है जिसको लोड करना है वो कहाँ से सर्च होगी. Basically there is a path in JDK, that is JDK, JRE and library folder. Okay, in this basically there is a file, अगर आप सर्च करो तो आपको मिलेगा rt.jar. Okay, rt.jar. Okay, and what is this jar? Basically this is the collection of class file. Collection of class file. अच्छा, collection of class file. Which type of class file? Like already in build package, जो कि प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए कभी कभी आप इंपोर्ट करते हो, लाइक java.lang language package, java.util package and java. 1 minute, 1 minute. Okay, now sorry for interruption. Now, so where we okay, now the class. Okay, डिस्टर्बेंस हो जाता है. ओके, कहाँ पर थे हम लोग? कलेक्शन ऑफ क्लास फाइल्स. rt.jar पे थे क्या सर? कलेक्शन ऑफ जावा क्लास फाइल्स बताया था. हाँ, आपने कलेक्शन ऑफ क्लास फाइल बताया था. तो rt.jar, तो JDK, JRE and lib folder में सबसे पहले there is a rt.jar file. That is jar. What is jar? Basically that is a collection of class file. Like जैसे archive file होती है, Java archive. Basically jar is Java archive file, which is the collection of class file. And here this class file means there are certain packages which are required during the means when you write the program, you need to import certain packages like java.lang package. आप चाहे करो चाहे ना करो, ये by default ले लेता है java.lang language package. Java.util package, when you would like to use the scanner class, so basically you need to import the java.util package. And there are another package like java.input output package, java.net package. Okay, so basically all these packages are integrated in Java. ये external packages नहीं है, these are integrated in Java and that is loaded by the bootstrap class loader. Okay, in order to execute the program. And the next step is, so these all classes are loaded basically with the help of bootstrap class loader. But suppose certain other class is required, means जो class आपको load करनी है अभी, जो क्लास जावा वर्चुअल मशीन के पास आई थी वो बूटस्ट्रैप क्लास लोडर के पास अभी वो क्लास तो नहीं मिल रही है. ठीक है, तो क्या होगा? देन बूटस्ट्रैप क्लास लोडर विल कॉल टू द एक्सटेंशन क्लास लोडर. एंड व्हाट एक्सटेंशन क्लास लोडर विल डू, एक्सटेंशन क्लास लोडर सर्चेस द क्लास फ्रॉम द पाथ JDK, JRE, library, and there is extension folder. Okay, and searches the class in this particular folder. And suppose the class again means not found in this particular folder, extension folder, then what extension class loader will do, extension class loader delegates request to the application class loader. And this application class loader will basically search just for the class in the application class path. Application class path means जो आप खुद से सेट करते हो.
basically you can set the application class path. Okay, environment variable अभी set लैब में अगर नहीं किए होगे तो करोगे, तो basically you can set the application class path. So application class path can be set by the programmer. Okay, and at the last, suppose if the class is not found in application class path also, so in that particular case an error or exception is basically generated. That exception is called as class not found exception. Okay, class not found exception is generated. So this is how basically the class is loaded into the memory. Okay, so normally आपको ये तो इंटरनली होता है, ये आपको करना कुछ नहीं पड़ता इन बूटस्ट्रैप एंड एक्सटेंशन, बट एप्लीकेशन क्लास लोडर बेसिकली दिस इज यूज्ड बाय द एप्लीकेशन प्रोग्रामर. यू कैन सेट द क्लास पाथ. क्लास पाथ एक बार सेट कर दोगे फिर कहीं से भी प्रोग्राम को रन करा सकते हो. अदरवाइज आपको उसी फोल्डर में जाना पड़ेगा जहां पर क्लास बनी है, वहीं पर जाके एग्जीक्यूट कराना पड़ेगा. okay? So this is all about the class loading facility. So this is first the loading, but there are three basically functionality of class loader subsystem. One is loading the class. तो ये तो discuss हो गया loading the class with the help of three class loader, bootstrap, extension and application. The second one is linking. Okay, अच्छा C प्रोग्रामिंग आप लोग किए तो कभी लिंकर का यूज किए थे? लिंकर में यूज तो नहीं किए होगे. उसका क्या बेनिफिट होता है? लिंकर कहाँ पर यूज होता है पता है? Where actually the linker is required in C programming. नहीं पता सर. ओके, देखो जब आप कंपाइल करते हो सी का प्रोग्राम, ठीक है, तो जब कंपाइल होता रहता है, हाँ बताओ किसी को पता है? लिंकिंग. लिंकिंग मतलब हो रहा है ना, कुछ लिंक हो रहा है, तो बेसिकली आप व्हेन यू, हाँ सर जब आउटपुट फाइल बनता है ना और वो कुछ लिंक करने होते हैं लाइब्रेरी से, तब लिंक हो जाता है और एक्सटेंड होके फिर वो कोड रन होता है. ओके गुड. मींस बेसिकली जब आप कंपाइल करते हो तो ऑब्जेक्ट फाइल बस बेसिकली पहले बनती है, हाँ, दैट इज ऑब्जेक्ट फाइल. एंड ऑब्जेक्ट फाइल से जब exe बनना होता है जो एग्जीक्यूट करेगा, तो बेसिकली इन दैट पर्टिकुलर टाइम एक्चुअली लिंकर प्लेज ए रोल of linking of already predefined library which is included by the programmer, like has include stdio.h and other libraries also. तो वो लिंकिंग टाइम पे उस पर लिंक होगी, उसके बाद प्रोग्राम आपका एग्जीक्यूट करेगा. फाइन. तो लिंकिंग आपको predefined libraries करनी है. But here in the case of Java, basically what is linking is C. यहाँ पर भी थोड़ा सा लिंकिंग होगी, but see what is the linking in the case of Java programming. लिंकिंग ये भी अभी क्लास लोडिंग सब सिस्टम का ही पार्ट है, लिंकिंग. तो इन द लिंकिंग अगेन देयर आर 3 स्टेप्स. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड आर्किटेक्चर है जावा वर्चुअल मशीन का. लिंकिंग अगेन देयर आर 3 स्टेप. वन इज द वेरिफिकेशन और वेरीफाई फेज. ओके, तो बेसिकली व्हाट इज वेरीफाई फेज? तो एक्चुअली इन वेरीफाई फेज Java bytecode is verified by bytecode verifier. Bytecode verifier. So what bytecode verifier will do? Bytecode verifier will take the bytecode and verify whether the generated bytecode is proper or not. Okay, whether the generated bytecode is proper or not. So this is done by the verification, verify process or verify steps by the bytecode verifier. Okay, in the linking phase. The next verify हो गया, उसके बाद क्या होगा? The next step is prepare. Prepare means here basically in bytecode और class, जब हम bytecode बोलते हैं तो वही class है. In bytecode और class, in the case of prepare phase, all the static variables are initialized. Since static variables are the part of class rather than object. अब देखो ये हम बोल रहे हैं स्टैटिक वेरिएबल जो है वो क्लास का पार्ट है, ऑब्जेक्ट का पार्ट नहीं है. नॉर्मल वेरिएबल जो होते हैं वो जो ऑब्जेक्ट का पार्ट होते हैं उनको बोलते हैं इंस्टेंस वेरिएबल. मींस जब एक क्लास होती है, ठीक है, क्लास के अंदर हमने बताया था कि बेसिकली क्लास विल कंटेन सर्टेन डेटा और वेरिएबल एंड सम मेथड. ओके, एनी मेथड, सपोज एनी मेथड हियर. So if you create the object of this class, so each class is having its own variable a and b
own copy of variable, तो that variables is called as instance variable अगर वो object के variable हैं तो. But suppose if I declare this variable as static, तो अब वो object का part नहीं रह जाते, वो एक मेमोरी में अपनी जगह क्रिएट कर लेते हैं और सभी ऑब्जेक्ट उसी को शेयर करते हैं. अपनी अपनी कॉपी अब नहीं मिलेगी किसी को, सब उसी एक ही कॉपी को यूज करेंगे इन द केस ऑफ स्टैटिक. तो स्टैटिक वेरिएबल इज द पार्ट ऑफ क्लास रादर देन ऑब्जेक्ट. तो ऑल द स्टैटिक वेरिएबल्स will be allocated in space, yeah, will be allocated in memory, will be allocated in memory and assigned with default value, and assigned with default value. डिफॉल्ट वैल्यू मिलती है, अभी प्रॉपर असाइनमेंट नहीं होता है वैल्यू का जो आप असाइन करोगे विद डिफॉल्ट वैल्यूज. ओके, इन द प्रिपेयर फेज मींस ऑल स्टैटिक वेरिएबल्स आर डिक्लेयर्ड, या ऑल स्टैटिक वेरिएबल्स मेमोरीज आर एलोकेटेड. नाउ इन द थर्ड स्टेप दैट इज द रिजॉल्व फेज. रिजॉल्व, यहाँ पर रिजॉल्व होगा मेमोरी लोकेशन. रिजॉल्व होगा मींस अदर क्लासेस लिंकिंग टाइप की जो थिंग थी. रिजॉल्व मींस सपोज in this particular class, if I would like to refer another class, class B, okay, if in a class, if I would like to refer another class, means in a class, suppose if I write system.out.println, ये प्रिंट कराने के लिए आप लोग यूज करोगे system.out.print function, print method, या println new line function, new line method. So what is system here? System is a class. तो ये क्लास अलग से आ गई इस क्लास के अंदर. तो सिस्टम इज ए क्लास. तो एक्चुअली दिस रेफरेंसिंग इज रिजॉल्व एट दिस पर्टिकुलर लोकेशन, या दिस पर्टिकुलर स्टेप रिजॉल्व. ओके, मींस एक क्लास से दूसरी क्लास कैसे लिंक हो रही है, तो बेसिकली दिस इज रिजॉल्व हियर. तो वेरिफिकेशन, प्रिपरेशन एंड रिजॉल्व फंक्शन इज द पार्ट ऑफ लिंकिंग फेज. तो फर्स्ट स्टेप इज क्लास लोडिंग, अनदर स्टेप इज लिंकिंग, एंड द थर्ड स्टेप इज क्या हमने बताया था, क्लास लोडिंग, लिंकिंग एंड इनिशियलाइजिंग. इनिशियलाइजिंग, यही जो स्टैटिक मेमोरी आपको मिली है तो ये प्रॉपर इनिशियलाइज हो जाएगी और कुछ नहीं होगा इसमें. इन द थर्ड स्टेप ऑफ इनिशियलाइजेशन, थर्ड स्टेप ऑफ इनिशियलाइजेशन, एक्चुअली स्टैटिक वेरिएबल्स आर इनिशियलाइज्ड. Okay, so here you can see that अगर हम एक समरी में देखें तो जावा वर्चुअल मशीन is having three component: class loader, runtime memory areas, execution engine. So first we will discuss, first we have discussed class loader. So in class loader, basically what class loader will do, class loader will takes the class file and load it into the memory location. Okay, अब किस memory location पे load होगी वो अभी देखेंगे, but actually class loader is responsible for loading the class in memory. Okay, and in order to load the class in memory, basically there are three class loaders are there: bootstrap, extension and application class loader. And each class loader basically fetch the class from certain path. तो वो हमने देख लिया, bootstrap class loader from JDK, JRE and lib. Okay, and from the rt.jar there are various packages, libraries are there, packages are there. Basically at the bootstrap class loader, basically all these packages can be imported, and then extension class loader, and finally the application class loader. Okay, and this is the first step, that is loading the class, and the second step, that is linking. So we have already discussed what is linking and initializing. Okay, तो फर्स्ट सबसिस्टम क्लास मतलब जावा वर्चुअल मशीन का क्लास लोडिंग सबसिस्टम तो डिस्कस हो गया. दिस इज द फर्स्ट. नाउ द सेकंड वन इज रन टाइम डेटा एरियाज. अब इस पे आ जाते हैं, रन टाइम डेटा एरियाज. रन टाइम डेटा एरियाज. रन टाइम डेटा एरियाज. ऐसा करते हैं, 5 मिनट का ब्रेक लेते हैं हम लोग, फिर आगे डिस्कस करते हैं इसको. ठीक है.
Just take a 5 minutes of break, that we will discuss runtime data areas. Okay, so now we discuss runtime data areas. So how many memories areas are there? Okay, so
if I draw a memory diagram here, the first area is called as method area, or we can call it as also class area. Okay, method area as well as class area. Okay. So actually in this area, method area or class area, actually the class field and data and code for the method all are stored here. Basically class structures are stored here in the method area. So basically you can say that class is loaded in this particular area. Okay. So basically all the fields and data and method are stored here. Now, when you create the object of a class, when you create the objects are the class, so basically object is created in heap area. जो object create करेंगे वो basically that is created in heap area. Class is created या stored in method area or class area, and object is created in the heap area. Okay. Heap area. So here now the thing is, if we talk about the memory area, so basically when we talk about the memory is basically RAM, random access memory. हम प्राइमरी मेमोरी की हमेशा बात करेंगे, हम ये आपके हार्ड डिस्क वाली मेमोरी की बात नहीं कर रहे, रैंडम एक्सेस मेमोरी. So here now the thing is, suppose your random access memory is of 1 GB or 4 GB or 8 GB, something like that. So here basically in different computer system, basically some memory area, some memory parts are allocated for method area or class area. Like before Java 8 actually 64 MB, only 64 MB is allocated for class area. तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती थी, कभी कभी ऐसा होता था बहुत मल्टीपल क्लासेस लोड करनी है हमको, तो मल्टीपल क्लास लोड करनी है तो हो सकता है 64 MB छोटी पड़ जाए. तो आफ्टर द Java 8 basically there is a concept of meta space. There is a concept of meta space. With the help of this concept you can increase the size of this particular method area. Okay. So अब वो प्रॉब्लम नहीं होती है. And the next one is the heap area. And in the heap area, basically all the objects are created. All objects and their instance variable is created in heap area. And since in Java, arrays are also treated like as object, so array will be also stored in heap area. Java array जो होगी वो भी heap में store होगी. Fine. Okay. And here again, when you create the object, you can get multiple objects. So again, the memory limitation is there. So actually, 1/4 of your RAM size you can allocate for the heap memory area. Okay. With the help of certain extension or certain command, उतनी की अभी जरूरत नहीं पड़ती. जब बड़े बड़े प्रोजेक्ट हो सकता हो बनाने पड़े तो वहां पर कभी कभी प्रॉब्लम आ जाती है. एक बार मेरे लैब में भी आ चुकी है इस तरीके की प्रॉब्लम, बीटेक स्टूडेंट्स ने उसको दूर किया था. ओके, तो दिस इज हीप एरिया. नाउ द थर्ड एरिया इज स्टैक एरिया. Okay, what is heap and stack? Basically these all are data structure. जब अभी आप सी में पढ़ोगे डेटा स्ट्रक्चर शायद इस सेमेस्टर में, तो you will be able to know what is stack, what is heap in detail. So stack area. So here actually stack area is for each thread. जब आपका कोई प्रोग्राम रन करता है, उस प्रोग्राम में हो सकता है कई थ्रेड बना के आप रखे हैं. तो इन दैट पर्टिकुलर केस, सपोज इन ए सिंगल प्रोग्राम देयर आर 3 थ्रेड्स. इफ देयर आर 3 थ्रेड्स, तो इट मींस 3 stacks are created. So means per stack is created per thread. So if there are 3 thread,
in a single program. So it means there are 3 stacks, and in each thread, suppose there are 3 threads, T1, T2, T3, and suppose this T1 thread executes the method M1, M2, M3. Fine, M1, M2, and M3 method is executed by thread T1. So here M1 is stored in stack here, then above M1, M2 is stored, and above M2, M3 is stored. Similarly for T3, T2, suppose M4 method, M5 methods, and M6 method. So this is stored, means here M4, M5, and M6. Similarly for thread T3 also. So in stack basically the method which is called by the thread is stored. अब यह है कि हम thread सर create ही नहीं करते हैं प्रोग्राम में, तो अब हम लोग तो अगर सिंपल जावा मींस हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम बनाते हैं, तो बेसिकली व्हेन यू क्रिएट द हेलो वर्ल्ड, तो बेसिकली एक सिंगल थ्रेड इज क्रिएटेड, दैट इज द मेन थ्रेड. मेन थ्रेड तो क्रिएट हो ही रहा है आपका, वो आप नहीं क्रिएट करो तब भी क्रिएट होगा. और इन हियर देन मेन फंक्शन एक थ्रेड क्रिएट होगा तो मेन मेथड स्टोर होगा. मेन मेथड के अंदर आप जो भी मेथड कॉल करोगे तो वो उसके अंदर स्टैक में पुश होता चलेगा. फाइन, ओके. नाउ so this is how basically stack memory is utilized. Now the another memory area is program counter register. Another memory area is program counter, PC register or program counter register. Program counter register means, अच्छा इसका नाम ही है program counter, means suppose if method M1 is executed here in the stack, M1 is executed, and in any method there are multiple instructions are there. In a single method बहुत से instruction होंगे, multiple instructions are there. So actually what program counter is, program counter register contain the address of Java virtual machine instruction which is currently being executed. Okay, जो करंट में एग्जीक्यूट हो रहा है इंस्ट्रक्शन उसका एड्रेस को स्टोर करता है प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर, जिसके बाद वो दूसरे कोई रन कराएगा, फिर तीसरे को रन कराएगा. तो बेसिकली प्रोग्राम काउंटर बेसिकली रेफर टू द करंट एड्रेस ऑफ currently being instruction which is being executed. Okay, so this is program counter register. कौन सा करंट में इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहा है, कहां तक पहुंचा है प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में, बेसिकली विद द हेल्प ऑफ प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर ये पता चल जाता है. एंड द नेक्स्ट एंड लास्ट मेथड एंड लास्ट एरिया ऑफ मेमोरी इज क्या बचा है, नेटिव मेथड स्टैक. नेटिव मेथड स्टैक, नेटिव मेथड स्टैक. So this is basically system dependent. System dependent means system methods. Native method stack, like dynamic link library type of things. So basically major 4 memories areas: method area, class area, heap area, and program counter register. Okay. So when you create the object, actually the object is created in heap memory area, and class is loaded into method area. Stack when method is executed, so actually method and all the variables of methods are stored in stack area. जो भी normal variable create होते हैं वो stack में create हो जा रहे हैं. और basically program counter register is used to find out the address of instruction which is currently being executed. So these all are the memories areas are there. Fine. Okay. So this is the second component of Java virtual machine, and the last component is execution engine. Now, is there any confusion? You may ask the question. Okay. So the third component is execution engine. Okay.
So basically, as the name suggests, execution engine is responsible for execution of program. Okay. So what are the component of execution engine is? The first component, obviously interpreter. Interpreter. The next component is just-in-time compiler. So basically, this just-in-time compiler is different from the compiler. क्योंकि देखो, Java virtual machine का अभी हम लोग जो क्लास लोडिंग सब सिस्टम, देन रन टाइम मेमोरीज एरियाज एंड देन एग्जीक्यूशन इंजन, ये सब बाइट कोड के ऊपर परफॉर्म हो रहा है आफ्टर द कंपाइलेशन ऑफ प्रोग्राम. एंड जस्ट इन टाइम कंपाइलर इज द डिफरेंट कंपाइलर, just in time compiler. And the third one is garbage collector. The third component is garbage collector. Okay. Okay. What interpreter will do? Interpreter interprets the byte code, okay, very fast, but actually it executes very slowly. Right? So basically interpreter interprets the code and execute it, but in the case of interpreter basically execution process is slow. अब ये क्या मतलब है कि execution process is slow? Execution process is slow means suppose a same instruction, suppose a method is called again and again, suppose a same method is called again and again with the help of certain loop. So basically same method is interpreted again and again. इंटरप्रेटर बहुत स्मार्ट नहीं होता है, उसके पास ऐसी लॉजिक नहीं है कि अरे यार एक बार इंटरप्रेट कर दिए बार बार उसी को इंटरप्रेट करता रहेगा. वो इस फर्स्ट सपोज मेथड इज कॉल्ड फर्स्ट टाइम, तो इंटरप्रेटर इंटरप्रेट दिस मेथड, एंड इफ इट अगेन कॉल तो इंटरप्रेटर अगेन इंटरप्रेट इट. तो मीन्स अगर 10 टाइम्स कॉल हो रहा है और इंटरप्रेट करने में 2 मिली सेकेंड्स लग रहा है तो 20 मिली सेकेंड्स आर रिक्वायर्ड for the interpretation only. Okay, so in order to solve this problem, just in time compiler play into role, play into picture, come into picture. And just in time compiler, what just in time compiler will do, it neutralize the disadvantage of interpreter. Okay, it neutralize कर देता है disadvantage interpreter की. What just in time compiler will do, just in time compiler basically takes the help of hotspot profiler. What is hotspot profiler? Hotspot profiler एक इंटेलिजेंट मैकेनिज्म है जो ये आइडेंटिफाई करती कि कौन से इंस्ट्रक्शंस बार बार जरूरत पड़ रही है इंटरप्रेट करने की. ओके, रिपीटेड मेथड कॉल, लाइक रिपीटेड मेथड कॉल. तो व्हाट जस्ट इन टाइम कंपाइलर विल डू, जस्ट इन टाइम कंपाइलर एक बार उसको इंटरप्रेट करके रख लेगा मशीन लैंग्वेज में और बार बार नहीं करेगा. उसको क्या करेगा, जब भी जरूरत पड़ेगी तो वहीं से उठा लेगा, बार बार इंटरप्रिटेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो एक्चुअली यू कैन से दैट बेसिकली इंटरप्रेटर एंड जस्ट इन टाइम कंपाइलर वर्क्स टुगेदर. राइट. अब आपको अलग से करने की जरूरत नहीं है, सब ऑटोमेटिकली होगा, उसमें इंटरनली होता है. ऐसा नहीं कि जाके जस्ट इन टाइम कंपाइलर और हॉटस्पॉट प्रोफाइलर हमको खुद बनाना है. बेसिकली दिस ऑल आर इनबिल्ट मैकेनिज्म. So in this way, with the help of just-in-time compiler improve the execution performance of Java program. Okay? क्योंकि वैसे ही कंपाइलेशन और इंटरप्रिटेशन की वजह से C और C++ से पीछे हो चुका है Java. कम से कम कोई मैकेनिज्म हो तो बेसिकली दैट मैकेनिज्म इज just-in-time compiler. Okay, and the last टॉपिक या लास्ट कंपोनेंट ऑफ एग्जीक्यूशन इंजन इज गार्बेज कलेक्टर. अपने आप ही ये पूरा चैप्टर हो सकता है लेकिन उतने डिटेल में हम लोग नहीं जाएंगे. गार्बेज कलेक्टर, व्हाट इज गार्बेज कलेक्टर इज, तो ये भी एक एक्स्ट्रा ही फीचर है जावा में, गार्बेज कलेक्टर. ओके, बेसिकली क्या है कि अगर आप सी प्रोग्रामिंग में देखते हो तो मेमोरी एलोकेट हो गई, कोई वेरिएबल यूज नहीं हो रहा है तो वो मेमोरी लेके रखा रहेगा अपने पास जब तक उसका स्कोप है. ठीक, उसको कोई दूसरा वेरिएबल उस मेमोरी को ऑक्यूपाई नहीं कर सकता है. हियर इन द केस ऑफ गार्बेज कलेक्टर, एक्चुअली व्हाट गार्बेज कलेक्टर विल डू, इट कलेक्ट्स एंड रिमूव्स द अनरेफरेंस ऑब्जेक्ट. मींस इट कलेक्ट्स एंड रिमूव्स
द अनरेफरेंस ऑब्जेक्ट. अनरेफरेंस मीन्स वो एक ऑब्जेक्ट हमने बना लिया है लेकिन उसके पास हमारे पास रेफरेंस ही नहीं है. रेफरेंस ही नहीं, इसको हम उसको यूज ही नहीं कर सकते. मीन्स व्हेन आई क्रिएट द ऑब्जेक्ट लाइक दिस विद द हेल्प ऑफ न्यू स्टूडेंट and there is a and this is referred by S1, suppose student S1. okay, तो S1 is the reference. तो suppose any object जो कि बहुत समय से यूज नहीं हो रहा है और an unreferenced object है, तो basically garbage collector collects such type of objects which are not used from very long time, an unreferenced object. okay, so it removes that particular objects from the memory location, and memory location occupied by that type of objects are free for another allocation. तो एक तरीके से ये पूरा गार्बेज को रिमूव करता है मेमोरी से, आपको मेमोरी इफिशिएंट बनाने के लिए विद द हेल्प ऑफ सिस्टम डॉट गार्बेज कलेक्टर मेथड, system dot gc. so this is how Java is very smart language. okay, मेमोरी भी एफिशिएंट हो गई, सिक्योर भी हो गई, फास्ट भी विद द हेल्प ऑफ जस्ट इन टाइम कंपाइलर हो सकता है. ओके, so this is all about the basic introduction about Java virtual machine. okay, okay, now is there any question you can ask here? Otherwise we will show you how basically environment path can be set in the window operating system. in environment path कैसे set किया जाता है. Sir, can you repeat what is just-in-time compiler, what it does? okay, actually just-in-time compiler means it scans the code with the help of hotspot profiler and try to find out the instructions which are executed repeatedly. Suppose any method which is executed repeatedly, so basically actually what Java interpreter will do, Java interpreter take that method and interpret that particular method, okay, again and again, बार बार उसको वो execute करता है, मतलब interpret करता है, तो टाइम ज्यादा लगेगा. तो what just in time compiler will do, just in time compiler क्या करेगा, एक बार उसको interpret करके रख लेगा और जब जरूरत पड़ेगी वहां से मेमोरी से उठा लेगा. Sir, could you repeat that in English, sir? I don't know Hindi. Okay, no problem. See here, I just share the screen again. Here, what just in compiler will do, just in compiler will first scan the whole byte code, fine, and see whether what types of instructions are executed repeatedly, yeah, what methods are there which executed repeatedly again and again. So actually in the case when any method is executed repeatedly again and again, so what Java interpreter will do, Java interpreter takes the method and interprets the method and again and again. Okay, suppose if any method is executed 5 times, so what Java interpreter will do, Java interpreter will interpret that particular method 5 times, fine. But in the case of just-in-time compiler takes the method and just basically interpret that particular method and stores the interpreted method in a certain particular memory location, and when actually that particular again interpretation is required, so in the case of just-in-time compiler there is no need to again interpretation of that particular code on instructions. So in this way, just-in-time compiler saves the time of again and again interpretation. Fine. Yes, sir. Thank you, sir. Okay, dear. So this is all about the Java virtual machine internal architecture. Now I share my screen. I share my screen. I think the screen is shared or not. Okay. See, I hope my screen is shared. Fine. Yes, sir.
Okay, good. So here you can see that I have already stored the JDK in a program file. I hope this is the Java is stored in program file, C program file. And here you can see that there are two folders, JDK and JRE. Okay. And in JDK and JRE, there is a, you can hear, okay. Here in the JDK folder, if you go to JDK and then JRE and then library folder, so there is a rt.jar. Okay, rt.jar. Basically, this is used by the Bootstrap compiler, Bootstrap class loader. Okay, and here JDK and JRE is installed. And now the thing is where actually the Java C and Java C compiler and Java interpreter is located. Java C and Java here in the bin folder, you can see this is Java C, this is the Java compiler, this is the Java interpreter, and Java doc for document conversion. So basically these two components are important. The two tools are important, Java and Java C, for interpretation and compilation. So actually this is the location, C program file, Java, JDK and bin. Right? So actually we need to set the path. We need to set the path to up to this particular location so that we can use Java and Java C. Okay, how can we set the path? So basically in Windows operating system, there is a system or environment variable. So in environment variable, I have already set here. So there is a path variable, and here you can see that I have already set the path C program file Java JDK up to bin. And if I set the path here in the environment variable, and here you can see that there are two types of variable. One is user variable, another one is system variable. Actually, in a single operating system, you can create multiple accounts, multiple users are there. However, in my system, I am the only user, so I can set the path here in the user variable. But suppose there are multiple users in a single operating system, in that particular case, actually there is a concept of system variable. System variable means if the variable is stored in variable is defined in this particular path in system variable, so basically that is available for all the user. Okay, all the user of your operating system. So here you can set the path here, and when you set the path, you will be able to run the Java C and Java command. When I type the Java C, so here you can see that it means the Java C is running in your machine. And how can you find out the version? However, this is old version because I have already previously installed. So this is the version of Java. Okay, you can find out the version, and you can also run the Java command like this. Java is an interpreter, and you can find out the version. Okay, so both versions should be same recommended in Java and Java C version. Okay, for 64-bit system. Right? Okay. So this is how the path set. And suppose I have already written a program here in hello.java file, simple program, public class hello, public static void main, and system.out.println hello world. So I have written a hello.java program in D drive. Here you can see that in D drive I have written a program hello.java. अभी हमने compile के इसको delete कर देते हैं. Hello.class file is deleted, and this is the hello program. And now here, see, I just again go to the environment variable. वो एक काम करते हैं. Here you can see that there is another path, that is class path, and this is set in the drive D. इसको remove कर देते हैं. ठीक है, इसको remove कर दो class path वाले variable को. I just remove this class path, delete. Okay, fine. Okay, and now if I would like to compile, first if I would like to compile the Java C, so first I need to go to that particular folder.
In order to compile this, so cd d, just go to that folder, and if I compile java c hello dot java, suppose. So here, after the compilation successful, hello.class file is created in D drive. No problem. Hello.class file is created in D drive, and I just close this. I again go to the command prompt, and here I am in the directory of C user and Sasank Srivastava. And if I would like to run the program from this particular location, hello, Java hello. Here you can see that could not find or load the main class hello. अभी class को load नहीं कर पा रहा है. Why? Because the class path is not there in the environmental variable. So I just set the environment variable path here, new class path, and here the path is simple D drive. Okay. If I set, sorry, where is the environmental path? I set the D drive for the class path. Okay. And now, if I would like to run Java hello, so here you can see that hello world is printed on your screen. Fine. Hello world is printed. Because the class path it said, now the class loader will be able to load the class from the that particular path. Basically, that is the task of application class loader. Okay, that is the task of application class loader. So this is how you can run the program and how can you set the path. Okay, so is there any problem? You can ask the question. Otherwise, I think the first introductory lecture has been finished. In the next lecture, we will see the basic concept of class and object and constructor. Is there any problem, Raman? Yes, sir. Any problem? Any problem? No, sir. Okay. So, okay, we stop here. Okay, is there any question you may ask here? Otherwise, in the next turn, we will discuss about the class, object, basic concept, and constructor. How can we create the object? Excuse me, sir. Yes. Sir, can you give access to the previous class recording? Okay. You did not attend the class? No, sir. My network was weak, so I had missed some parts in between. Okay, I will give the permission. Okay, fine. Oh, thank you, sir. Okay, thank you. So we will meet on the next lecture. Thank you. Thank you, sir. Sir, Yes. Thank you, sir. sir, can you please upload these notes? No, I'm not going to upload these notes. अब सब आप लोग basically video provide कर दिए जाए, notes भी provide कर दिए जाए. You have to write basically by your own self. Okay. सर लिख रहे थे लेकिन बीच बीच में छूटा जा रहा था. हाँ, तो वो हम बाद में करेंगे लास्ट में. ये कॉमन प्रैक्टिस है कि अगर आप नहीं तो फिर आप लेथार्जिक हो जाओगे क्लास में. आप लोग इंटरेक्टिव, वैसे भी सी ग्रुप थोड़ा सा कम इंटरेक्टिव है एज कम्पेयर टू A+B ग्रुप. वीडियो तो आपको नेट पे बहुत सी मिल जाएगी. ठीक है, कोई नहीं, हम ये क्लास नोट्स तो आपको देंगे ही लास्ट में. जो हम ये है सब क्लास नोट्स हम PDF में करेक्ट करके आई विल अपलोड. ओके, बट नॉट मींस आफ्टर सम टाइम. Okay, sir. Thank you, sir. Okay.